Raica mada na gone oqo ko Peni. E vaka e vucesa tu na vakarorogo, ka sega ni kasa rawa vua e dua na ka ena nona vakamacala tiko mai na nona qasenivuli ni Sunday school. Ia ena gauna ga e vakayagataka kina na nona qasenivuli na veiyaloyalo me vukea na nona veivakatavulici, e sa laurai vei Peni na nona makutu na vakarorogo. Ena siga edai eda na raica tiko kina na ikarua ni valavala se gaunisala ni nodra vuli ka na gone. Ena vuqa tale na vidio vakaoqo ena biu tiko yani ena SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na ikarua ni valavala se gaunisala ni nodra vuli ka na gone sa i koya na nodra raica na ka, se visual learner. Oqo ko ira na gone era dau taleitaka na kena vakayagataki na iyaloyalo ena gauna ni Sunday school. Na iyaloyalo ena ivola, se na iyaloyalo ena flannel graph, na iyaloyalo ena screen, se na mona livaliva, na PowerPoint. Oqo ko ira na gone era dau taleitaka na biuta vata vakadodonu na ka e tuvani cala tu, se na puzzle. Oqo ko ira na gone era dau makataka na nodra iVola Tabu me ra rawa ni dau vakananumi ira, se ra dau droinitaka na ka era vulica. Na kena itinitini, era dau raica vakataiyaloyalo ena nodra vakasama na ka era wilika se rogoca tiko. Kevaka ko taleitaka na vidio oqo, subscribe ena channel oqo ka like-taka na vidio.